Nou asou plato Espérance TV pou lémisyon An ti kozé. É sé épi plézi nou ka animé émisyon-tala, Gratian épi mwen, asosyé dé tèknisyen Daniel, Médéric épi tout lézòt. Nou ka di yo mèsi pou travay-tala. Antouka, manmay, sé an privilèj pou nou di patajé pawòl Bondyé, paskè nou ka wè selon lézévènman, selon tan nou andidan'y lan, selon lé pwofési biblik, ében, i pa rèsté nou anpil tan pou viv. Sé pou rézon-tala nou ka di kon pawòl-la menm ka di nou, prété an atansyon tout patikilyè a la pawòl pwofétik. Antouka, man lé ankourajé tout lé zoditè dé twa radyo, Gwadloup, Giyàn, Matinik, di byen ékouté, byen étidyé, mé sitou mandé Bondyé gras pa le Sentèspri pou mété an pratik sé pawòl-tala. Lé zoditè épi osi lé téléspèktatè, ében, nou ka salyé zòt, nou ka di zòt bonjou a la mézon, kèlkèswa koté a zòt yé, éti zòt ka gadé émisyon-tala, ében, nou ka di zòt mèsi pou lé zankourajman zòt ka ba nou, kèlkèswa koté a nou yé a, zòt toujou ka ba nou an pawòl dit a pwopo, é nou ka di zòt mèsi, yonn ka priyé ba lòt, épi nou ka avansé, mé sitou, mété an pratik pawòl-la. Gratian, byenvini anlè plato-a, sé man kontan di risivwè'w é lajénès anlè'w, en, Gratian, en. Ah bon ? Ében, mèsi. Wi, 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 wi. Glwa pou Dyé pou sela. É ou menm, en, ou pa ka vyéyi pyès, en, man ka rimatjé ke ou ka vini de pli an pli jenn gason dan la fwa. Mèsi, mèsi, Gratian. Ében, sé épi plézi, épi plézi nou la pou nou pasé an moman agréyab épi lé zoditè, lé téléspèktatè, lé entènot, tout manmay ki ka gadé émisyon-tala. Man lé fè an ti koukou patikilyé pou la Gwadloup, paskè man té Gwadloup sé jou pasé a la, man jwenn yonndé moun ki ka di nou yo ka gadé émisyon-an, é sa ka fè yo plézi. Yo mandé mwen ti misyé Césaire, man di, pa épi mwen. Mé man ka pwofité di salyé yo la osi pou di yo mèsi. Mèsi. Ke Bondyé béni tout moun. Annou kay pasé an moman agréyab. Dépi lè pawòl Bondyé ouvè, sé an atmosfè de jwa épi de pè. Ki le Sentèspri Bondyé édé nou. Wi. Mèsi. Alò, Gratian, nou ka étidyé gran liv-tala, lé Psòm. Ah wè. Lé Psòm, sé toujou plézi nou tiré dé lison fòmidab. Ekstraòdinè. É man kwè a chak fwa nou ka viré fè an rèlèkti dé Psòm, ében, sa bénéfik pou nou. É man menm aprann anlo bagay ankò, é man ni dòt bagay pou mwen aprann, pou chaken di nou aprann. Alò, antouka, jòdi-a nou ka abòdé an lòt sou-tèm, en, la leçon du passé ou les leçons du passé. Leson, plizyè. É nou ka wè ke tout bagay ki fèt, nou ni an lison, an ansèyman pou nou tiré. Man ka priyé pou nou koumansé, Gratian. Papa Dyé, sé épi plézi nou lé ouvè Bib-la jòdi-a, é nou ka mandé'w enspiré nou pa le Sentèspri é ansényé nou tout lavérité, ryenk lavérité, an non Jézi. Amèn. Alélouya. Tèks de baz la, Gratian, ka twouvé kò'y o Psòm 78, vèsé 3 a 4. Wi, Psòm 78, vèsé 3 a 4, i ka di nou : Ce que nous avons entendu, ce que nous savons, ce que nos pères nous ont raconté, nous ne le cachons point à leurs enfants. Nous dirons à la génération future les louanges de l'Éternel et sa puissance et les prodiges, c'est-à-dire les choses étonnantes qu'il a opérées. Oui, voilà. Très bien. Très bien. Ce que nous avons entendu, ce que nous connaissons, ce que nos pères nous ont raconté, ça c'est extraordinaire. Nou pa ka kaché sa. Nou ka di. Poutji sé enpòtan, Gratian, di toujou fè an rètou asou lé zévènman di pasé pou nou pé sa avansé vè lavni ? Paskè lé zévènman pasé ka ba nou dé pwen de rèpè. I ka ba nou dé pwen de rèpè mentnan pou nou sitié kò nou épi pou nou avansé dan le prézan. Nou pa ka rèsté ka fè, sétadi an nostalji di pasé, épi nou ka anni rété la konsa. Mé donk, lé zévènman la, sa ka pèmèt nou di pran dé rèpè pou nou pa komèt lé zérè di pasé. Mé lé pwisans manifesté de Dié adan lavi dé zansèt, de nos ancêtres, ka ba nou fòs pou nou di si Bondié fè sa ba yo, i kapab di fè'y ba nou dan le prézan pou nou avansé vè le fiti. Wi, épi nou ka ni an règa pou wè éti yo yo péché, éti yo échwé, pou nou évité di komèt sé menm zérè-tala. Egzaktéman. É sa enpòtan. Alò, annou palé de la fidélité infatigab di Senyè. Alò, ki lison nou ka twouvé andidan Psòm 78 la, lison ki lé twa zépòk istorik ou ka twouvé andidan Psòm-tala, 78 ? Wi, alò, mentnan, adan le psaume 78, sé an psòm ki ékri pa Asaph, i ka di : « Mon Dieu, écoute mes instructions, prête l'oreille aux paroles de ma bouche. J'ouvre la bouche par des sentences, je publie la sagesse des temps anciens. » Wi, alò, ou di mon Dieu, mé sé mon peuple, hein ? Oui, mon peuple, oui. Écoute, voilà. Mon peuple, oui. Mon peuple, écoute mes instructions et prête l'oreille. Écoute instruction et prête l'oreille. Paske la, i ka fè an deskripsion de sa ki pasé adan lavi les enfants de Dieu. Alò, ki diférans, Gracien, ou ka fè ant kouté épi prété lorèy ? Sé pa menm bagay-la ? É sé pou sa, dan Lapokalips, ou wè frè-tala, que celui qui a des oreilles écoute. É nòmalman, tout moun ni zorèy. É Ézayi ka ripran pasaj-tala osi, hein. Wi. Écoute, mon peuple. É alò, donk, mentnan, donk, i ni an prété atansion. Ou pé kouté san prété atansion. Wè, wè. Ou pé kouté. Pawòl-la ka pasé flap, i ka antré an zorèy, i ka viré sòti adan lòt-la. Mé lè ou ka pran, sé pou sa Bondié ka di'w, li pawòl-la, épi médité'y. Wè. Sé menm manniè kon mouton-an, kon sé bèf-la, lé riminan, yo ka manjé, mé apré, yo ka riminé. Donk, ou ka répasé sa mentnan pou tiré, pou prété atansion, pou tiré enstriksion adan sa ou ka li a. Wi. É nou ka wè osi ke le psalmiste ka mété laksan asou lenfidélité d'Israël, Gracien. Wi. Sou lenfidélité d'Israël. Adan Sòm 78, nou ka wè, prèmièman, la kréasion. Bondié kréyé tout bagay. Ansuit, nou ka wè mentnan le péché épi lègzòd. Ke Bondié tiré pèp li a bra pwisan, i tiré'y péyi d'Éjip pou ramné'y dan la tè pwomiz. Nou ka wè mentnan pèp-la ki avansé vè Kanaan. Mé avan rivé a Kanaan, yo pasé 40 lanné adan dézè-la. Nou ka wè tout lé péripési, tout lé zenfidélité, lé zidolatri ke pèp-la fè, é ki manniè Bondié entèvni, non sèlman pou sansiré le péché, mé osi pou pòté dé solision. Alò, donk, tout sela la pou édé nou. Le psalmiste met l'accent sur l'infidélité d'Israël. Ils ont oublié le Dieu qui les a fait sortir du pays d'Égypte, qui les a fait, et ils n'ont pas eu confiance en Dieu. Donk, yo mété kò yo a adoré dé zidòl, yo mété Dié de koté. É alò, donk, nou ka wè tout sé ègzanp-tala la pou édé nou. Pou édé nou, pou nou pa komèt lé menm zérè. Wi, épi dépi ou rébélé kò'w kont Bondié, ében, otomatikman, lòt koté-a, i ni transgrésion di lwa Bondié. Egzaktéman. Wi. Sé sa, sé sa. Alò, donk, Sòm 78 la la pou di nou pa oubliyé lé mirak di pasé. Pa oubliyé sa Bondié fè ba pèp li, é pwomès i fè pou fè lé menm choz ba pèp li jòdijou. Wi. Andidan sòm-tala, ou ka wè osi ki manniè pèp-la antété kò'y dan lavègleman spiritièl. Wi, absoliman. Ou konprann, é kontrèman a la pasians é a la gras enfini di Senyè. Egzaktéman. Èske défwa nou pa ka pran gras Bondié, bonté'y, é pafwa menm silans li pou an féblès, pou di, an fen di kont, sa mwen fè a pa two mal ? Sa mwen fè a pa two mal, paske Bondié sé an papa damou, i kay padonné mwen. Wi. Wè, donk nou ka minimizé lagras Bondié. É sé sa ki danjéré, minimizé la grâce de Dieu, sétadi pran gras li an ven épi kontinié a péché. Wi, Gracien, ou ki ni èkspéryans dan lèv, sé pa jòdi ou dan lèv. É pa rapò a èkspéryans manmay Izrayèl isi a pèp Bondié, wi, kisa ou ka di de légliz advantis, dépi la konférans jénéral jisko pli piti manm légliz ? Ében, sa nou ka di, sé ke la konstitision pèp Bondié, sé menm konstitision-an, é donk, sa nou ka wè ke Bondié, dézi li, sé di sové pèp li, é dézi li, sé d'édé tout lé dirijan a émansipé kò yo pou yo sové. Mé malérèzman, nou ka wè ke lé menm choz, le péché toujou la. Wi, wi. É sé sa nou ka wè, sé ke kèlkeswa le dirijan, kèlkeswa lé manm di pèp Bondié, à partir du moment où nou apiyé nou anlè Bondié, i kay ni dé zérè ki komèt, mé lenpòtan sé de rèkonèt lé zérè. Wi, é sa pou nou konprann ke menm manniè Bondié té chwazi Izrayèl, sé pa paske Izrayèl té méyè ke lézòt nasion, mé i té chwazi pou té pòtè de bòn nouvèl. É de menm ke si Bondié chwazi, é pa si, i chwazi Légliz Advantis pou pòté mésaj twa zanj-lan, é lévanjil, bòn nouvèl-la, ében, fo pa nou ka fè lentérésan épi sa, épi fo pa kwè, vwala, ke nou méyè, nou sipéryè a sé moun-tala, non. Annou fè travay-la épi imilité, lanmou, épi konsékrasyon. Wi, alò, de menm Bondié-la ki ouvè lanmè Wouj, ki fè pèp li pasé, ki mentnan fann woché-a, i ba yo dlo pou bwè. Bondié déziré a fè kay tramèté an tab adan dézè-la, i nouri pèp li. Sé menm Bondié-tala nou ka sèvi. É souplé, sa i ka mandé nou, senpleman, être fidèle. Trè bien. Annou fè an kout zyé asou Psòm 105. Psòm 105, alò, ki lison nou pé tiré di Psòm 105? Èske pou louwé Bondié, pèp li pou konnèt listwa'y? Vwala, wi, absoliman, wi. Louez l'Éternel. Invoquez son nom. Faites connaître parmi les peuples ses hauts faits. Donk, lè ou ka fè konnèt parmi les peuples ses hauts faits, sé omwen ou sav kisa Bondié fè. Donk, sa vé di ke ou èkspérimanté sa, ou viv li, aprézan, ou pé louwé Bondié pou aklamé. Ou pé louwé Bondié é ou ka aklamé, ou ka envité lézòt a louwé Bondié é aklamé. É poko alé lwen, poko alé lwen, piske nou adan an ti kozé. Lè ou ka alé adan lézégliz, ou menm andidan légliz ou, pou tini moun, yo la kon tèt milé, èskizé èksprésyon-an, ki vé di, yo pa ri, yo pa pléré, yo pa ka souri, yo pa ka chanté, yo pa ka patisipé. Èske sé moun-tala pa janmen ni pyès èkspéryans épi Bondié, m pa lé péché, mé oubyen èske vrèman ni an tristès ki anvayi yo, yo pa alèz? Di mwen, Gracien, kisa ka pasé? Ében, ou sav, i ni dé sòt de tristès. I ni an tristès selon le monde. An tristès selon le monde, sé ke ou asèvi aux choses du monde. É alò, ou ka wè sé an tristès pou ou kité, pou ou sòti pa la. Mé Bib-la ka prézanté la tristesse selon Dieu. I ka ba'w an tristès ou joyeux, ou sové, paske Jézi fè sa la ba'w. Ou pa té pé fè'y, Jézi fè ba'w. É kèlkeswa péché-a ou komèt la, menm si ou tris andidan kò'w, mé lespri'w délivré. É sé sa Bib-la ka di nou, o vèsé 2, i ka di'w, chantez en son honneur, parlez de toutes ses merveilles, glorifiez-vous de son saint nom, que le cœur de ceux qui cherchent l'Éternel se réjouisse, ayez recours à l'Éternel et à son appui, cherchez continuellement sa face, souvenez-vous des prodiges qu'il a faits, des miracles et des jugements de sa bouche. Donk, mentnan, lè ou ka viv selon sela, sé pa ke lavi-a pa difisil ba'w. Sé pa ke ou pa ni pwoblèm, en. Sé pa paske ou hors du péché, ou adan sfè sent. Mé nou adan sfè, an tè de péché, nou ka soufè. Mé sé paske Papa Bondié la épi nou. Paske nou pé kontanplé sa i fè dans le passé. Nou ka kwè ke i kay fè'y ba nou dans le présent, é sé sa ki ka mété lajwa andidan tjè nou. Wi, nou ka wè ke Sòm 105 lan, en, ka démontré nou, é andidan nòt imnik li, é sa ki ka montré ke nou pou louwé Dié véritableman, ében, le peuple de Dieu, pou konnèt istwa li. É sé sa nou té ka di a. Mé mentnan, Gracien, alò, nous qui sommes des adventistes du septième jour, en, wi. Alò, ki plas, en, ki plas nou andidan linyé dé kwayan dépi Abraham? Èske nou pé sité Galat 3, 29? Ah, ben, mé wi. É ki lison nou pou ritiré di istwa-tala? Sé anlè sa nou ka apiyé kò nou pou nou pé sa avansé. Paske si nou pa apiyé kò nou anlè sa, nou pa ayen, nou pa ayen. Mé Galat 3, vèsé 29. 29. 29. 29. Et si vous êtes en Christ, vous êtes donc la postérité d'Abraham, héritiers de la promesse. Hein. Mais oui, mais oui, si nous sommes en Christ, nous sommes la postérité d'Abraham, héritiers de la promesse, piske sé pa Abraham pwomès-la té fèt, é atravè Abraham, Jézi ki té anonsé vini, é Jézi sipéryè a Abraham, piske sé li ki bay lavi ba nou. Wi, wi, sé sa. Donk, mentnan, nou pa ni ayen a aflijé kò nou, kòmkwa ke nou pa ni lèspérans, épi nou pèdi, mé nou sové, sé paske Jézikri fè'y ba nou. É nou ni, donk, a pwoklamé. Trè byen. Annou avansé, ou té lé di an dènyé mo ? Wi, alò, donk, mwen ka wè la, isi, sé an apèl ki lansé à la fidélité de tous les croyants, paske nou ka fè pati de la lignée des enfants d'Abraham, héritiers de la promesse en Christ. Trè byen. Alò, kisa ki soulinyé andidan psòm-tala, en, man ka palé di psòm 106, en, é la, nou kay wè ke souvni di listwa épi larépantans. Wi, psòm 106, wè. É kisa ki pousé pèp-la a fè sa, kwa ? Alò, psòm 106, nou ka li rapidman kèlke èkstrè. Psòm 106. Louez l'Éternel. Louez l'Éternel, car il est bon. Car sa miséricorde durera toujours. Qui dira les hauts faits de l'Éternel ? Qui publiera ses louanges ? Heureux ceux qui observent la loi, qui pratiquent la justice en tout temps. Éternel, souviens-toi de moi dans ta bienveillance pour ton peuple. Souviens-toi de moi en lui accordant ton secours, afin que je voie le bonheur de tes élus, que je me réjouisse de la joie de ton peuple et que je me glorifie de ton héritage. Et puis nous avons péché, nous avons fait ce qui est mal devant toi, Seigneur. Nous avons commis l'iniquité et nous avons fait ce qui est mal. Nos pères en Égypte, et cetera. Donc, un rappel des bienfaits, un rappel aussi de ce qui s'est passé de mauvais. Ce psaume, comme les autres, renvoie également à la fidélité de Dieu et à son alliance, grâce à travers laquelle il a sauvé son peuple par le passé. Et il exprime aussi l'espoir que Dieu fera de nouveau grâce à son peuple repentant et les réunira d'entre les nations. Cette demande de délivrance n'est pas un vœu pieux, c'est une prière de foi fondée sur deux choses : l'assurance de la délivrance dans le passé et la fidélité indéfectible de Dieu envers son alliance et pour son peuple. Voilà. Trè byen. Alò la, nou ka wè ke, éfektivman, bon nouvèl-la dan psòm 106 la, ében, sé lanmou. C'est que l'amour inébranlable de Dieu remporte toujours sur le péché. Lanmou Bondié ka ranpòté sur le péché. Le peuple de Dieu, le rôle clé de Moïse et de Phinées, pour détourner la colère de Dieu, ou ka raplé'w, kan i té ni péché, mentnan, non, Dieu renvoie à l'intercession de Christ en faveur des croyants, non seulement une expérience personnelle de la grâce de Dieu pour transformer l'histoire du passé et notre histoire. Donk, nou ka wè ke Jézi la pou nou kòm entèsésè. Wi, é sa ki enpòtan, sé ke le psalmiste isi-a ka ripran lé zévènman ki fèt, en, dépi kité Léjip, la traversée de la mer Rouge, rivé lòt koté-a, lè ou wè pèp-la rébélé kò'y, épi ka fè rimonté lé entèsésè kon Moyiz, é ki manniè ki plédé pa koté Bondié pou pèp-la obtienn mizérikòd. É sa enpòtan. Alò, é sé sa Jézi fè ba nou. Lè nou ka palé de répantans, lè ou aksèpté Jézi, ou batizé, ou bizwen fè l'expérience de la repentance ? Ah wi, chak jou, chak jou, chak jou, l'expérience de la repentance nécessaire, indispensable pou pèmèt avansé. Paske ou ka komèt dé zérè pa pansé, ou ka péché an pansé, an pawòl, an aksyon é menm pa omisyon. Ce qui veut dire que, mentnan, ou pou toujou rèmèt kò'w an kèsyon. Rèmèt kò'w an kèsyon. Wi, alò, lè nou ka palé de répantans, èske lè ou ni an pwoblèm épi an moun, sitou si sé an pwoblèm grav, en, m pa ka ba non pwoblèm pou moun pa di man ka mété péché déwò. Mé ou komèt an péché, an pwoblèm grav, ou répanti kò'w. Ou mandé Bondié padon, èske défwa sé sèlman Bondié pou mandé padon épi démach-la ka rèsté la ? Mé non. I ni dé pati adan démach-la. Nou ka raplé Sòm 51, David di, j'ai péché contre toi seul. Hein. J'ai péché contre toi seul, hein, en sorte que tu seras juste dans ta sentence, sans reproche dans ton jugement. Mé péché-a, sé ke ou ni an tiè, òt pèsonn éti okèl ou an pòtafo épi ou pou rétabli non sèlman la communion avec Dieu, la communication avec Dieu, mais avec le prochain. Moun-lan ou ofansé. É délè péché nou ni domaj kolatéral. Wi, egzaktéman, egzaktéman. É plis de la, défwa, péché-a ka alé odela menm di moun-lan ou ofansé a. Paske atravè moun-lan, i ni dé domaj osi. Wi, wi. Donk, maintenant, il est bon de faire le point, épi fo fè le point, épi rétabli les choses. Wi. Annou palé di parabòl é di pié rézen di Senyè-la, la vigne. Ah, wè. Lè ou ka li le psaume 80, alò, ki manniè pèp Bondié dékri isi-a ? Wi, alò, pèp Bondié dékri comme une vigne. Ah, alò, psaume 80, i ka di : « Prête l'oreille, berger d'Israël, toi qui conduis Joseph comme un troupeau. Parais dans ta splendeur, toi qui es assis sur des chérubins. » Douvan Éfrayim, douvan Benjamin. Ô Dieu, relève-nous, fais briller ta face, et nous serons sauvés. Éternel des armées, et cetera, et cetera. Nou ka li, man ka envité sé moun-lan li tout sòm-lan, piske nou pé ké pé li tout douvan yo. Mé nou ka raplé, adan le psaume 80, i ni non sèlman la notion du berger, mé nou ka wè ke psaume 80, comment le peuple de Dieu est-il décrit ? Il est décrit comme une vigne que Dieu a déracinée de l'Égypte. Nou ka raplé, pèp Bondié té an esklavaj an Éjip. Bondié vini à bras fort et à bras tendu, i araché pèp li. Nosion araché, sé kon di ou ka araché an sèp rézen pou ramné, pou planté an lòt koté. É sé sa Bondié fè pou Israël. L'a transporté jusqu'à la terre promise dans le pays de l'abondance. L'image de la vigne traduit le fait que Dieu a choisi Israël et qu'il en prend soin. Wè. La, nou ka oubliyé ke nou ka li lé psòm, sa ki an tèt nou, sé dé sèmon, dé mésaj. Sé sa. Mé sé pa sa. Sé sa osi, sé pa sèlman sa. Paske sé an èksprésion d'action de grâce, de louange, Gracien. Wè, egzaktéman. Fòk nou mété sa an tèt nou ke sé moun-lan ka louwé pou dé èkspérians, épi mété kat si tab épi Bondié, piske ayen pa kaché an zié Bondié. Sa sé vré. Alò, fòk nou sav ke nou osi, nou té an vin sovaj. É Bondié grefé nou. Wi, i grefé nou. É sé pou sa i di, je suis le cep. Wi. Jean 15, wi. Je suis le cep, vous êtes les sarments. Hein, celui qui est greffé sur moi. Moun-lan ki grefé anlè mwen an, i kay pòté anlo fwi. Wi, wi. É sé sa Bondié fè. Alò, lè ou ka koumansé psòm 81, man prèt lorèy ka viré, hein. Wè, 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 wè. Mé ki moun ? Prèt lorèy, bèjé. Bèjé d'Israël. Bèjé d'Israël. Lé bèjé ka oubliyé, sèten, ba man pézé pawòl mwen, misié Jacques. É sèten bèjé, hein, man pa ni lidé yo ka prété lorèy pou yo kouté les oracles de Dieu, les conseils de Dieu, ki manniè pou yo pèt twoupo-a. Manmay-la, si nou an Jézikri, kèsèswa prézidan, sékrétè, trézorié, pastè, rèsponsab dé dépatman, layik, ansien d'égliz, manm d'égliz, nou ni pou nou trété twoupo-a menm manniè Bondié ka trété nou. Wi. Épi gras, mizérikòd, épi sajès. Wè. Annou pa méprizé piès kalté ti brébi, ti mouton ki andidan twoupo-a, kèsèswa chétif, i malad. É menm si andidan twoupo-a ni dé bélié a kòn, annou pran prékosion épi yo andidan lèspri lanmou pou montré ke sé pa nou ka chanjé pèsonn, mé sé Bondié, Gracien. Wi, sé Bondié. Sé Bondié. Ki ka chanjé. Sa enpòtan. Sé vin Lesenyè ki la. Sé vin Lesenyè. I péyé an pri pou sa. Wi. Nou pa sa kontinié malmennen vin-lan, épi fè'y soufè otan. Wi. Nou ni an priyè pou nou fè. Paske de menm Labib ka prézanté nou les bons bergers, hein, épi les bergers ki apelé a dirijé twoupo-a, le bon berger sé Jézi, mé osi ka prézanté nou osi dé mové bèjé. Wi, annou fè. Annou pa twoubé dlo klè-a, pou nou pousé lézòt fidèl a bwè dlo sal-la. Épi pa oubliyé, nou tout la sé dé péchè. nou sé o bénéfis de la grâce de Dieu, é nou kay viv menm koté-a toutalè, alò, annou mété kò nou byen. Alò, ki léson, wi, nou ka fè dènyé pwen-an la. Alò, ki léson évènman salmis-lan ka mété an avan andidan sòm-tala, sòm 135, épi ki léson i ka tiré ba kò'y? Alors, louez l'Éternel, louez le nom de l'Éternel, louez le serviteur de l'Éternel, vous qui vous tenez dans la maison de l'Éternel, dans les parvis de la maison de notre Dieu. Louez l'Éternel, car l'Éternel est bon. Ça, c'est le point. L'Éternel est bon. Chantez à son honneur, car il est favorable. Létènèl, an bagay ki favorab, sé k'a nenpòt kèl moman, ou pé alé koté'y. Wi, é ki mannyè ou pé sav ke l'Éternel est bon? Ben, sé lè ou gouté, en. A wi, sa enpòtan, paske si an moun ou rivé la, épi an moun mété an fwi, ou pa janmen gouté, ou pa janmen manjé, épi i di'w konsa, fwi-tala trè, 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 trè bon, trè, trè, trè bon. Ou sé konnèt moun-an kon ou lé, ou pa kay pran gwo mòso, ou ka di, ba mwen ti mòso pou mwen gouté. Pou ki rézon? Paske ou pa konnèt fwi-a. Mé lè ou vini, ou konnèt fwi-a, ou sa di, wi, fwi-tala bon. Manmay-la, si Bondyé sé an tèl fwi, é mwen pa ka rabésé Bondyé a an fwi, en, mé mwen lé di zòt, si nou gouté ke le Seigneur est bon, pa gadé sa ba nou, Grasyen. Wi. Patajé. Asiré. Fè dòt moun gouté. Asiré. Wi. A wè, isi-a. I ka di'w, je sais que l'Éternel est grand, que notre Seigneur est au-dessus de tous les dieux. Tout ce que l'Éternel veut, il le fait dans les cieux, sur la terre, dans la mer et dans tous les abîmes. Il fait monter les nuées aux extrémités de la terre, il produit des éclairs, il produit la pluie, il frappa les premiers-nés des Égyptiens. Il frappa des nations nombreuses, épi i ka sité les rois. L'Éternel, ton nom subsiste à toujours. Éternel, ta mémoire dure de génération en génération. Car l'Éternel jugera son peuple, il aura pitié de ses serviteurs. Maison d'Israël, bénissez l'Éternel. Maison d'Aaron, bénissez l'Éternel. Maison de Lévi, bénissez l'Éternel. Maison de Jacob, bénissez l'Éternel. Mé wi, mé wi. Maison de Gratien, bénissez l'Éternel. Maison, épi nou pé mété non nou akoté. Craignez l'Éternel, bénissez l'Éternel, que de Sion l'Éternel bénisse et qu'il habite au milieu de toi, Jérusalem. Voilà donc un psaume 135, c'est un psaume d'exaltation. Sav ke Létènèl pwòch nou, i voyé gason'y Jézi, eh wi, asou latè-a, pwòch di nou. Tou sa nou ka fè, Grasyen, nou ni pou nou louwé Létènèl. Ou sav, en délè, sa nòmal pou nou di, lè lannuit rivé, alé an kabann nou, priyé, épi ay dòmi. Wè. Sa nòmal, tout moun ka di sa nòmal. Mé jou ou ka wè ke sa sé an gras épi an bénédiksyon, é sa pousé nou di louwé Bondyé tou lé maten lè nou lévé paske nou dòmi. Paske Grasyen, mwen pa sav si ou ja èkspérimanté, lè ou wè ou las, épi ou pa ka rivé fèmen zyé'w. Ah wè. Ou pa ka dòmi, ou pa ka dòmi. Somèy. Non, ou pa ka dòmi. Wè, ou pa ni somèy, two fatigé. Donk, nou akoutimé viv konsa, mé nou ka oubliyé di Bondyé mèsi. Wè. Oubyen dépi ou lévé lé maten, ou ka alé pisé. Ou ka di, sa sé nòmal. Non. Sé nòmal, sa sé nòmal. Mé jou ou wè ou anvi pisé, pisé-a pa ka sòti. Pa ka sòti, mé wi, sé sa. Ou konprann? Mwen antré dan ti détay pèsonèl, épi nou la, ou konprann, en? Mé wi, mé wi, mé sé sa, sé tout sé ti détay-tala, en. Pa ègzanp, la, ou dòmi, épi ou bizwen ouvè zyé'w, ou pa ka ouvè. Ah, wè. Ou pa fouti wè solèy-la, zyé'w pa ka ouvè. Ou ni mal donn. Mé nou ka rimèsyé Bondyé dèskè nou sé dé kréyati mèvéyèz. Paskè, ou ka wè, moun-lan ki fè nou an, sé an enjényè entènasyonal. Eh wi. Sé li ki fè nou de tèl sòt. É nou ni a rann Bondyé gras, nou ni a rann, é sé lé psòm-la pou sa, pou édé nou. Alò, kèlkèswa lé sitiyasyon-an, sé mwen ni an mal pyé, mwen pé apwoché mwen di Bondyé. Mwen pé di, Senyè, mwen ka soufè, pyé mwen ka fè mwen mal. Mé sé ou ki fè pyé mwen. Pòté sékou ba mwen. Pòté sékou. Kèlkèswa lé détay enfim lavi nou, nou pé kolé kò nou akoté Bondyé. Sé sòm-tala ka ba nou létid lé psòm-lan, sa ka rimété nou an mémwa. Nou ka wè kè Anfen, nou pé palé épi Bondié kon nou pé palé épi madanm nou. Wi, sa enpòtan pou nou ka wè ke le rappel des hauts faits de Dieu en faveur de son peuple. Ah wi. Sa enpòtan, i ka fini par des promesses que Dieu jugera son peuple et aura compassion de lui. Wi. É Gracien, é sa bèl, sé poukwa nou ka di sé moun-lan, menm si nou pa touvé piès sijé pou nou glorifié Bondié, pou nou ègzalté Bondié, pou rimèsié Bondié, mé manmay, annou pa janmen oubliyé sa Bondié fè ba nou, lè i voyé sèl gason-an pou sové nou. Mwen kwè la, nou pa sa pa louwé, nou pa sa janmen oubliyé sa. Sé sinon, si nou égoyis, oubien nou déréglé an sèvo nou pou nou pé sa pa konprann sa Bondié manifesté kon lanmitié ba nou. Nou ka di tout moun, si ou ka ajouté an dènié bagay, sé tjenbé fò, pa gadé ke kwa ke nou ka fè pati di vigne le Seigneur, pèp li, é nou pou rèsté konèkté épi Jézi, épi risivwè toujou les soins les plus précieux pou nou pòté les meilleurs fruits. Wi, ah wi, ah wi, c'est en tant que créateur, rédempteur que Dieu seul mérite d'être adoré, loué, vénéré pour toute autre chose que personne. Mentnan, ki Bondié ba nou lafòs pou nou séparé nou de tout ce qui peut être un obstacle, épi pou nou adoré. Gracien, priyé. Papa Dié, nou ka rimèsié'w, nou ka glorifié non'w, vrèman, Bondié, nou ka di, louez l'Éternel. Que tous ceux qui aiment l'Éternel invoquent son nom. Invoquez l'Éternel. L'Éternel est puissant dans les lieux célestes é i ka aji ba nou. Ki bénédiksion, Bondié, atenn tout moun ki ka chèché'w, pou yo twouvé'w, pou yo rantré dans l'assemblée des saints é préparé yo pou risivwè Jézikri ki ka vini biento pou pran pèp li, pou mennen nou on koté ki pa kay ni ladjè, ki pa kay ni soufrans, ki pa kay ni maladi, mé ki kay ni lanmou, lapè, la félicité éternelle. O Bondié, vini sékouri nou, épi édé nou chak jou a pran pòsion pawòl-la pou nouri kò nou, nouri nanm nou, an atandan ke ou ka vini biento chèché nou. Sé priyè mwen an non Jézi. Amèn. Amèn. Amèn.